Die parteiisch Mutter, aus dem Buch Schnoke und Schbuhze vom Max Barack. E Mädelche, e klenni Grott, e netti, piffischi, die hot mittags emol de Uftrag kriet, ehr Briederche schä hinners Haus zu fahre in de Garte naus. Debei secht mit em strenge Gsicht die Mutter zu ehr: „Awer, Gretche, dass de mer brav und folgsam bischt und net wie geschtern erscht am Mischt dich dreckig machscht. Verstanne, Mädche? Sunscht gibt's.“ Die Klää secht druf kee Wort, sie lächelt piffig nur voll Lischt und schiebt ihr Wäckelche halt fort, ganz langsam und direkt zum Mischt. „Ich will doch sehe“, denkt se, „wann sich jetzund unsern kleene Michel verdreckt, ob ihn die Mutter dann a so traktiert mit Schläg und Prickel wie mich erscht geschtern, oder ob se gege mich nur is so grob.“ So denkt se, und en Aacheblick denoch liegt uf'm Mischt der Klää und kreischt und strampelt mit de Bää. Die Mutter heert's zum gute Glick und kummt halt bei und legt jetzt gschwind ins Bettche widder nei des Kind. Dann awer, ohne was zu sage, legt se die Gretche uf de Schoß und macht se emol hinne bloß und hot se dichtig erscht verschlage, ganz noch Verdinscht, und dann denoch sperrt se se noch ins Ofeloch. Do hockt im Dunkle dann des Gretche und denkt: „Jetzt weeß ich's fer gewiss, dass die Mama parteiisch is. Denn wann de Bu sich dreckig macht, krie ich die Prickel, dass es kracht. Ach Gott, wär ich doch nur kee Mädche.“